Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Цалдӕргай бынӕтты чи кусы, уыдон рабӕрӕг кӕнын цы хӕслӕвӕрдтӕ ма радта президент ӕмбырды рӕстӕджы. Фембӕлдтытӕ, равдыстытӕ, пресс-конференцитӕ Хуссар Ирыстон цытимӕ ӕмбӕлы Цӕгат полюсы Аланийы тырыса чи ӕрцагъта, уыцы полярниктыл. Сӕ архайдӕн ӕрцыдис ӕмбӕлон аргъ. Сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фонды сырӕзтыл ацы азы хӕст кӕны 10 азы. Дыууӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр бынӕтты чи кусы, уыдон рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ ныхмӕ мадзӕлттӕ райсын. Ацы фарсты фӕдыл сӕйраджыдӕр ныхас цыд президент Бибылты Анатолийы сӕргълӕудӕй радон ӕмбырды. Уый фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕг карзӕй бафӕдзӕхста министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджыты, фӕлӕ банысан кодта, ацы фарст кӕй нӕ хауы хицӕн категоритӕм. Абон нӕ республикӕйы ӕппӕт министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджыты кусгӕ бон райдыдта райсомы 7 сахатыл. Президент сӕмӕ райсомы ӕрдзырдта дыууӕ ӕмӕ уымӕй фылдӕр куысты бынаты чи кусы, уыцы адӕймӕгты фарстыл ӕмӕ цӕвиттонӕн ӕрхаста ахӕм адӕймаджы, кӕцы кусы авд бынаты. Афтӕмӕй та бирӕтӕн иу куысты бынат дӕр нӕй. Министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты басгарынӕдтӕ уадзыны фӕстиуӕгӕн рабӕрӕг, цалдӕргай бынӕтты чи кусы, уыцы адӕмы нымӕц кӕй у 1040-ӕй фылдӕр. Куыд федтам, афтӕмӕй нӕ республикӕйы куысты бынӕттӕ ис, фӕлӕ иуӕй-иу адӕймӕгтӕ кусынц ӕртӕ, цыппар ӕмӕ ноджы фылдӕр бынӕтты, ӕмӕ сӕ иумӕйы пайда у 60 000 сомӕй дӕр фылдӕр. Ахӕм адӕймӕгты рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ сӕ ныхмӕ мадзӕлттӕ райсын карзӕй ӕрдомдта президент Бибылты Анатоли, фӕлӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕ раст рафӕлгъауд ӕмӕ ӕмбӕрст не рцыдысты. Все мы ратуем, вот справедливость и все. Рӕсинот уӕд, рӕсиноты тыххӕй хъӕлӕс дӕттӕм, рӕсинот хъуамӕ уа, рӕсинот тыххӕй сфӕндӕр сӕротджыстӕм. Фӕлӕ уыцы рӕстдзинад адӕймагӕн йӕхимӕ куы вӕййын байдайы, уӕд ын вӕййы зын. Уӕд ӕй нолдӕр рӕстдзинад хъӕуы, уӕд кӕны мӕсты, уӕд уый рӕстдзинад нӕу, мӕ мӕнӕй сӕмӕ райдтат, мӕ именно сӕмӕ, мӕ ыс Сывӕллой у, кӕмӕй райдайӕм, ӕз ӕй не мбарын. 1406 человек на двух и более местах. Причем человека не бывает на месте. На одном рабочем месте его не бывает. Не бывает его на втором рабочем месте. Пример же есть у нас в здравоохранении. Когда с человеком разговариваешь и говоришь ему, нельзя работать на семи местах. Невозможно это. И этот человек, не моргнув глазом, прямо тебе в лицо говорит, нет, я не на семи местах работаю, я всего лишь на пяти местах работаю. Если даже половина этих людей начнет работать как положено, почему? Потому что мы прекрасно понимаем, что по Трудовому кодексу человек имеет право работать на двух местах, там, с половиной оклада на полставки и так далее, и так далее. Если одна работа не мешает другой, если этот человек занимается творческой, там, научной и преподавательской деятельностью, но даже если это будет половина, ведь 700 человек мы можем устроить на работу. А 700 человек это же 700 семей. Растдӕр зӕгъгӕ та адӕймаджы пайда мӕйы мидӕг 116 000 сомӕй фылдӕр куыннӕ уа, уӕд ахӕм адӕймагӕн йӕ бон у ӕмӕ куса иу ӕмӕ ӕрдӕг ставкӕйыл. Ацы хъуыддаг хауы кӕстӕр медперсонал сӕрфджытӕ ӕмӕ кӕстӕр кусӕгон цӕгмӕ, ахуыргӕнджытӕм ӕмӕ аивадон кусджытӕм. Ӕрмӕст уый ма хъуамӕ ӕндава сӕ сӕйраг куыстыл ӕмӕ уа куыстуаты къухдариуӕггӕнӕджы сӕрмагонд уынаффӕ ӕмӕ уый сразымӕ гӕсгӕ. Бибылты Анатоли карзӕй бафӕдзӕхста, цӕмӕй ацы хъуыддаг куыстуӕтты къухдариуӕггӕнджытӕм ма суа, хатт куыд вӕййы, ахӕм маст райсӕн, науӕд та фыдӕхдзинады аххосаг. Меня очень волнует вопрос, который вызвал бурное обсуждение в обществе и к которому многие руководители подошли как то ли сведение счетов, то ли абсолютно не понимая, чего мы хотим. Я говорю про людей, которые работают на двух и более должностях. Такое ощущение, как будто многие руководители добрались до тех людей, с которыми хотят свести счет. Ведь в каждой работе есть какой-то творческий подход. И моя просьба и мое требование, что начать надо не с каких-нибудь там уборщиц, дворников, санитаров, а начать надо с самих себя, со своих заместителей, со своих начальников управлений, со своих начальников отделов. Ко мне приходит, вот у меня, я работаю там Уборщицей и работаю там еще кем-то, я не помню. Общая зарплата составляет там где-то около 17 тысяч рублей. Вот мне сказали, я должен одно место оставить. А что опускаться до уборщицы? Ведь можно сделать так, что посмотреть, вот человек работает. Если у него суммарно эта зарплата выходит там 15 тысяч, да, ну оставьте этого человека в покое. Если там сумма такая, что не то что прожиточный минимум или минимальный размер оплаты труда, а нормальная зарплата, тогда если есть возможность, переведите там на полставки. Если есть необходимость, то увольняйтесь с этого места и возьмите другого. Республикӕйы президент администраци ӕрӕмбырд кодта ӕмӕ министрадтӕ, ведомствотӕ ӕмӕ организацитӕн бавдыста, уыцы иу рӕстӕджы цалдӕр бынаты чи кусы, уыцы адӕймӕгты номхыгъдтӕ. Ныр хъуыддаг аразгӕ у куыстуӕтты къухдариуӕггӕнджытӕй. Уыдон дӕр сӕхи рады хӕсджын сты, цӕмӕй бавдисой, сӕрибар сӕм цы кусӕн бынӕттӕ ис, уыдон номхыгъд. Дыгъуызты Галинӕ, Уалыты Мадинӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. Уӕды рӕстӕджы ахӕм къахдзӕф саразӕн уыдис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, банысан кодта президент Бибылты Анатоли, 10 азы размӕ Антарктидӕйы Аланийы тырыса чи ӕрсагъта, уыцы экспедицийы хайадисджытимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы. Нӕ паддзахады тырыса ма ӕрсагъдӕуыд ноджы цалдӕр нысаниуӕгджын бынаты. Темӕ адарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ. 10 азы рацыд, 2010 азы фыццӕгӕм апрелы полярон-ты къорд Цӕгат полюсы Аланийы тырыса куы ӕрсагъта, уӕдӕй. Ӕмӕ уал азы фӕстӕ экспедицийы хайадисджытӕ ногӕй уазӕгуаты ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ. Виктор Бунин ӕмӕ Владимир Кошелевы йӕхимӕ райста нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг. Экспедицийы хайадисджытӕн Бибылты Анатолий загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уыцы уӕззау рӕстӕджыты ахӕм къахдзӕфтӕ уыдис ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Иу ӕхсызгондӕр та уый у, ӕмӕ экспедицийы сконды кӕй уыд нӕ республикӕйы ӕмбӕстаг Виктор Бунин, кӕцыйӕн фӕстӕдӕр лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны кадджын ӕмбӕстаджы ном. Необходимы были шаги, действительно, не побоюсь этого слова, героические шаги, которые бы воодушевили народ, подняли бы моральный дух народа Республики Южная Осетия. И этот шаг вы сделали. И огромное спасибо всем вам, которые сделали такие, на самом деле, шаги для того, чтобы Южная Осетия прозвучала, для того, чтобы флаг веял на Северном полюсе и для того, чтобы мы сегодня это с вами праздновали. Огромное вам спасибо. Цӕгат полюсмӕ нӕ республикӕйы тырыса ахастой фыццаг хатт ӕмӕ ӕрсагътой зӕххы иууыл уӕлдӕр географион бынаты. Балцы цӕуджытӕ, сгарджытӕ экспедицимӕ семӕ ахастой ирон уӕлибӕхтӕ, ӕртӕ фӕрсчы, ӕртӕ цырагъы, Уастырджийы уазныв ӕмӕ сӕн. Установили флаг. Это была абсолютная точка ноль Земли. И мы начали делать ритуал. То есть я прочитал молитву на осетинском и русском языках. Значит, мы разлили вино, пироги, вино пронесли по кругу, все его попробовали. Когда разрезали пироги, уже там последний уже попробовал кусочек льда, но не замерзли, конечно, потому что было действительно минус 43, это серьезно. Ну, я представлял эту республику на двух континентах, то есть на Северном полюсе, вот, и через 9 месяцев мы сделали то же самое в Антарктиде на Южном полюсе. И до сих пор там висит табличка «Город Цхинвал, 12 180 километров». Экспедицийы рӕстӕг дӕр хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыд. Уыцы рӕстӕджы уӕм уыд бирӕ фӕсарӕйнаг журналисттӕ, кӕцытӕ цымыдис кодтой экспедицийы хайадисджытӕ ирон тырыса цӕмӕн равзӕрстой, уымӕ. Фӕстӕдӕр ацы цауы фӕдыл бирӕ дзырд цыд дзыллон информацион фӕрӕзты. Вопросы стали задавать, а что это за флаг? Я и Николай Иванович, покойный, значит, ныне, мы раздали, и дали им информацию, что это Республика Южная Осетия, что она расположена там-то, там-то, что это народ принял, ну, самостоятельная республика. Они начали нам говорить, что почему вы, россияне, русские, вмешиваетесь в дела другой республики. Мне я пришлось достать паспорт мне и показать, что вот я гражданин Южной Осетии. Вот посмотрите, вот видите паспорт. Они большим планом сняли этот паспорт. Вот, потом показали его везде. Вот, то есть мир узнал о существовании новой республики. Уазджытӕ лӕмбынӕгӕй ӕрдзырдтой, цалдӕр мӕйы цы экспедици цӕттӕ кодтой, уый куыд уагъд цыдис, уый фӕдыл. Ацы дард ӕмӕ вазыгджын балцы организацион фарстытӕ скъуыддзаг кодта Владимир Кошелев. Фембӕлды уый Бибылты Анатолимӕ бахатыд ӕмӕ йӕ фӕхуыдта Антарктидӕмӕ семӕ бӕлцуаты. На будущий год уже будет 19-20 год, это 200 лет открытия нашим мореплавателем Бельцгазом Лазарем шестого континента. Это очень значимое событие. И нам это. И мы бы хотели пригласить, чтобы уже, может быть, кто-то из руководства страны вы откомандировали. И слетать на один день туда, водрузить флаг, чтобы это всегда значимо, когда приезжают, ну, руководители каких-то государств в Антарктиду. Вот. Я бы с удовольствием слетал, конечно. Вот на 7 января. Это очень как раз хорошо. Тырысайы сӕвӕрыны фӕстӕ Цӕгат полюсы ӕфснайд уыд Арктикӕ ӕмӕ Антарктикӕйы музейы Санкт-Петербургы. Ныр уый 10 азы фӕстӕ ногӕй ӕрхастой Хуссар Ирыстонмӕ ӕмӕ Виктор Бунин цытджын ӕгъдауӕй радта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ. На этом флаге все участники. Это Бунин, Калякин, Шпаро. Вот Владимир Семенович тоже был участником. Поэтому мы вам вручаем этот флаг. Пусть он теперь висит там, где ему положено. Спасибо. А ему положено быть, конечно же, в музее нашем. Мы обязательно передадим. Президенты барамындмӕ гӕсгӕ экспедицийы организатор Владимир Кошелев хорзӕхджын ӕрцыд нӕ паддзахады хорзӕх Хӕлардзинады орденӕй. Тедеты Роза, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Цӕгат полюсы Ирыстоны паддзахадон тырыса ӕрсадзыныл 10 азы кӕй сыххӕст, уый кадӕн нӕ республикӕйы культурӕйы министрад сорганизаци кодта автопробег «Полюсмӕ тырысаимӕ», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Йӕ хайадисджытӕ ӕрзылдысты Цхинвалы сӕйраг уынгтыл. Уазджытыл не мбӕстӕгтӕ ӕмбӕлдысты ӕхсызгонӕй ӕмӕ мидбылхудгӕ. Уыдон не мбӕхстой сӕ тӕлмӕнтӕ дӕр. Экспедицийы хайадисджыты ма йӕхимӕ райста парламенты сӕрдар Гасситы Петр дӕр. Уый стыр аргъ скодта полярникты архайдӕн. Цӕгаттаг полюсы ирон тырыса ӕрсадзынӕй 9 мӕй фӕстӕ Виктор Бунин ирон тырыса ӕрсагъта Хуссар полюсы дӕр. Гасситы Петры ныхӕстӕм гӕсгӕ уый у ӕцӕг хъӕбатырдзинад. Вам еще раз огромное спасибо. И один повод был в 2008 году очень негативный, когда о Южной Осетии узнал весь мир. И слава Богу, что существуют такие позитивные поводы, о которых тоже о нас узнают. И за это тоже огромная благодарность. Конечно, мы всегда вас приветствуем не как друзья, а как братьев. В любой момент мы готовы вас принять, в любой момент мы готовы вам помочь всем, чем можем. И полное взаимодействие, полное взаимопонимание со всеми российскими коллегами, разумеется, включая вас, у нас есть, было, есть и будет. Поэтому еще раз большим удовольствием вас приветствую здесь, в парламенте. Зӕххыл иууыл уӕлдӕр бынатмӕ схизыны цымыдисон уысмтӕ. Уыдон ирдӕй ӕвдыст ӕрцыдысты экспедицийы хайадисджыты цытӕн цы фоторавдыст организацигонд ӕрцыд, уым. Равдыст хорз тӕлмӕнтӕ сӕвзӕрын кодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕм, се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Экспедицийы хайадисджыты цытӕн организацигонд ӕрцыд фоторавдыст. Нывты ӕвдыст ӕрцыдысты зӕххы иууыл уӕлвонгдӕр бынатмӕ схизыны цымыдисон уысмтӕ. Уый тыххӕй ӕмӕ полярон хъӕбатырдзинады фӕдыл экскурсийы уадзӕг дзырдта ахуыргӕнинӕгтӕн. Культурӕйы министр Зассеты Жаннайы ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы хъуыддаг арӕзт цӕуы уый тыххӕй, цӕмӕй мацы ферох уа. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ зоной, алы адӕймаджы царды дӕр бынат кӕй ис хъӕбатырдзинадӕн. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ лӕмбынӕг хъуыстой ацы историйы фӕдыл уазджыты раныхасмӕ ӕмӕ сын загътой бузныджы ныхӕстӕ. Флаг – это здорово. Но как можно поднимать флаг без традиций наших с вами осетинских? И вот они выполнили все наши осетинские традиции. 10 азы размӕ нӕ республикӕ хӕдбар республикӕ нӕма уыд. Уӕд чи ахъуыды кодтаид, 10 азы фӕстӕ ахӕм стыр химӕрайст организацигонд цӕудзӕн, уый. Мы обсуждали это с Дмитрием Николаевичем Медоевым, в то время человек, который был полномочным представителем президента в Российской Федерации, еще не признанная к тому времени республика, но она не признанная была мировым сообществом, а нами-то все уже давно было определено, что это наша страна, что мы должны говорить о ней, что мы должны ее возносить. Народ Осетии это же народ, который, это древний народ. И непризнанная республика – это неправильно. Мы должны заявить, очень громко заявить должны были о себе. И мы выбрали момент при содействии Владимира Семеновича Кошелева, почетного полярника СССР. Мы выбрали тот момент, когда мы смогли это сделать наиболее эффектно. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ма Виктор Бунин радзырдта цымыдисон истори ирон тырыса ӕрсадзыны фӕдыл, фӕлӕ ныр та Хуссар полюсы. Зӕххы иннӕ кӕронмӕ у 26 сахат тахт. Фондз боны науыл цӕуыны, кӕцы сын рахицӕн кодта Чилийы президент Мишель Бачелет. На обратном пути мы попали в страшный шторм. Пролив Дрейка – это то место, где всегда шторм. Встречается холодное и горячее течение, и там всегда шторм. Так вот, шторм был 9-10 баллов. Трое суток я простоял, просто держался за поручень, потому что там в каюте, потому что нельзя было ни сидеть, ни спать, ни лежать, ничего. Это была страшная вещь тогда. Я приехал, у меня вот здесь впервые появился седой волос. Зассеты Жанна Виктор Бунинӕн бакодта зӕрдылдарӕн лӕвар. Республикӕйы сгуыхт журналист Хъуылымбегты Роберты чиныг От прошлого в настоящее. Министр банысан кодта, зӕгъгӕ, куыд республикӕйы кадджын ӕмбӕстаг, афтӕ Виктор Бунин бирӕ зоны Хуссар Ирыстоны тыххӕй. Фӕлӕ ныфс ис, ацы чиныджы фӕрцы уый фылдӕр кӕй базондзӕн ирон адӕмы традицитӕ ӕмӕ историйы тыххӕй. Уазджытӕн бузныджы ныхӕстӕ загъта Джиоты Заирӕ дӕр. Мы знаем, что это единственный флаг на Северном полюсе. После вы водрузили еще другие флаги, но первым был флаг Южной Осетии. И мы за это вам очень благодарны. Ацы экспедицийы хайадисджыты хъӕбатырдзинад фӕндаг ссардта нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгты зӕрдӕтӕм ӕмӕ хъуыды кӕндзысты бирӕ рӕстӕг. Цоциты Марианна, Чехойты Альдина, информацион рауагъд абон. Экспедицийы хайадисджытӕ хуынд ӕрцыдысты информациимӕ мыхуыры паддзахадон комитеты уагъдцӕуӕг пресс-конференцимӕ дӕр. Уазджыты рдыгӕй банысан ӕрцыд 10 азы размӕ ӕрцӕуӕг цауы егъау нысаниуӕг. Уыдон лӕмбынӕг дзуаппытӕ лӕвӕрдтой журналистты цымыдисгӕнӕг фарстытӕн дӕр. Виктор Бунин радзырдта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстоны паддзахадон тырыса ӕрсадзыны уӕз систой дунейы 15 телерадиокомпанийы. Экспедицийы хайадисӕг Владимир Кошелев дӕр банысан кодта, 10 азы размӕ ӕрцӕуӕг цауы нысаниуӕг. Бирӕ бӕстӕтӕ архайынц цыфӕнды амӕлттӕй дӕр зӕххыл иуыл дӕрддзӕфдӕр бынӕтты сӕхи ахӕм хуызы ӕрфидар кӕныныл, фӕлӕ уый алкӕй къухты не фты. Уӕрӕсе цӕгаттаг ӕмӕ хуссайраг полюсты дӕр уыд сӕйраг, фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты йӕ позицитӕ фӕлӕмӕгъдӕр сты. Фӕлӕ та фӕстаг азты йӕ бартӕм фидардӕр кӕны, уадзы экспедицитӕ, хӕстон ахуыртӕ. С учетом того, что изменяется климат и все изучение крайне обязательно на полюсах Земли. Научное наблюдение – это раз. Второе, вы знаете, что происходят определенные ледовые изменения, что возможно Северный морской путь стать круглогодичным. Третье – это стратегическая составляющая, когда атомные подводные лодки, находясь подо льдом, всегда в любой момент могут нанести удар непоправимый и так далее противнику. В советский период это было очень распространено. Сейчас это все возобновляется, к счастью. Мы в пятницу летим с Росгвардией проводить учения на Северном полюсе. Поэтому определенно идет поступательное движение. Может, оно не совсем такое массивное, объемное, как в советский период было. Владимир Кошелев ныры рӕстӕджы у ветерантӕ, полярникты баиугондты сӕргълӕууӕг ӕмӕ фӕнд кӕны ног экспедициты ацӕуын. Архайынц сӕ уӕнгтӕм ног адӕмы райсыныл. Ацы хъуыддаг та ахъаз кӕны ацы зын, фӕлӕ диссаджы профессимӕ ӕвзонг фӕлтӕрты сцымыдис кӕнын. Ныртӕккӕ полярниктӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц фидӕн азы райдианы Цӕгаттаг полюсмӕ экспедици сорганизаци кӕнынмӕ. Гӕзаты Елена, Битеты Ирина, Коцтаида, информацион рагъд абон. Абон кадджын полярник Владимир Кошелев ӕмӕ Цхинвалы кадджын ӕмбӕстаг Виктор Бунин паддзахадон телерадиокомпани Иры журналисттӕн радзырдтой Хуссар Ирыстонмӕ сӕ радон ӕрцыды тӕлмӕнты фӕдыл ӕмӕ сӕ куыд хъарм ахастимӕ райстой, уый тыххӕй. Кӕд се рцыды программӕ хъӕздыг ӕмӕ ӕндыгъд уыд, уӕддӕр уазджытӕ цымыдис кодтой нӕ адӕмы цардмӕ. Северный полюс – это отправная точка Земли, то есть географически ноль. Вот. И вот там, на этой точке, стоял флаг Республики Южная Осетия, водрузился флаг, водрузили флаг. И флаг стоял, получается, что и сверху от земли, и снизу. Вот. Я думаю, что не каждая страна может значит, похвастаться, сказать, что вот наш флаг был на обоих полюсах. То есть осетины захватили весь мир, будем так говорить. Вот. Осетин, я люблю осетин. Люблю осетин, потому что у меня, наверное, осетин Осетин друзей больше, чем русских. Вот. Поэтому и вот по городу идешь, и все, всеми здороваюсь. Этот меня знает, этого я знаю, этот помнит меня где-то. У меня очень теплый был прием. Я не считаю Осетию каким-то иностранным государством, потому что я являюсь гражданином этой страны. Президент Бибылты Анатолий бабӕрӕг кодта уазӕгдон Алан ӕмӕ базонгӕ ацӕугӕ аз уазӕгдон Ирыстон сыхгӕныны фӕстӕ ардӕм цы лигъдонтӕ ракодтой ӕмӕ ам чи цӕры, уыдон цардуавӕртимӕ. Аланы уазӕгдонмӕ Ирыстонӕй ӕрбакодтой фондз сылгоймаджы, уыдон уал рӕстӕгмӕ ӕрцӕрын кодтой дыууӕ номыры. Президенты ныхӕстӕм гӕсгӕ ам цардуавӕртӕ дзуапп нӕ дӕттынц ӕмбӕлон нормӕтӕм. Бӕстыхай у капиталонӕй цалцӕг кӕнинаг уымӕй дӕр Уазӕгдоны ӕппынӕдзух цӕрӕн нӕй, банысан кодта уый. Уазӕгдоны директор Мӕргъиты Фатимӕ куыд зӕгъы, афтӕмӕй ног цӕрджытӕ ӕрбацыдимӕ персоналӕн сӕ куыст фӕфылдӕр. Уымӕй дӕр хъыг дарынц уазджыты. Бибылты Анатолий ныфс бавӕрдта ацы фарст афӕдзы кӕронмӕ аскъуыддзаг кӕнынӕй. Нӕ бӕстӕ сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фонды архайды фӕдыл ныхас цыд Хицауады сӕрдар Пухаты Эрик ӕмӕ фонды сӕрдар Тедеты Роландӕн сӕ фембӕлды рӕстӕджы. Хицауады сӕрдары ӕрдыгӕй банысан ӕрцыд фонды егъау нысаниуӕг сидзӕр ӕмӕ ӕххуысхъуаг бинонты сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны хъуыддаджы. Сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фонды сырӕзтыл ацы аз ӕххӕст кӕны 10 азы. Тедеты Роланд банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы азты организаци баххуыс кодта хицӕн категориты сывӕллӕттӕн. Тогда детский фонд возглавила всеми уважаемая Замира Леонтьевна Дюева, которая организовала эту работу. И главной целью благотворительного детского фонда оказание детей, детям, оказавшимся в трудной жизненной ситуации. И эту эстафету она передала мне. И сегодня при сотрудничестве с уполномоченным по правам ребенка мы вместе выявляем вот остро нуждающиеся дети и адресную помощь в больницу прямо или же в виде школьных принадлежностей. Вот первые, помощи, первые у нас такие адресные помощи, помощь пострадавших в результате пожара семья Малдиговых. И много таких примеров по сегодняшний день. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ фонд ӕнгом ӕмгуыст кӕны ӕппӕтуӕрӕсеон хӕрзаудӕн сывӕллӕтты фондимӕ, кӕцыйы сӕргълӕууы фыссӕг Альберт Лиханов, афтӕ ма ӕхсӕнадӕмон архайӕг Валентина Шумлянскаимӕ. Хуссар Ирыстоны сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фонд у сывӕллӕтты ӕхсӕнадӕмон фондты ассоциацийы уӕнг дӕр. Процедура такова, что к нам, когда поступают, мы изучаем заявление, а потом уже, соответственно, поступаем этими средствами в виде и продуктов питания, и отдых детей. Вот вы упомянули Шумлянскую, да, мы сотрудничаем с, опять-таки, железными дорогами. Они ежегодно выделяют 15 путевок в Воронеж. Кроме того, Детский фонд России также ежегодно на 1 июня приглашает детей из Южной Осетии, 10 детей принимают участие в этих мероприятиях. Материалон ӕххуысӕй дарддӕр ма фонд архайы разӕнгардгӕнӕн ӕххуыс кӕнын дӕр, куыд зӕгъӕм, конкурстӕ, ерыстӕ ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлттӕм ацӕуыны хъуыддаджы. Хицауады сӕрдар банысан кодта, фондӕн стыр нысаниуӕг кӕй ис, куыд сидзӕр сывӕллӕттӕм ӕххуысхъуаг бинонты сывӕллӕттӕн баххуыс кӕныны фӕрӕз. Сывӕллӕтты хӕрзаудӕн фондӕн Уӕрӕсейы Федерацийы цӕрӕг Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаджы номӕй Пухаты Эрик радта 100 000 сомы. Необходимо работать именно с такими детьми, которые волею судьбы или, может, каких-то обстоятельств оказались вот в таком состоянии. То есть в состоянии там сиротства, там семьи малоимущих. Поэтому, когда от вас ко мне поступило письмо с просьбой, мы в прошлом году вам оказали помощь, да, из фонда президента. Значит, когда письмо поступило, я обратился к своим друзьям. Фамилию не будем называть, но он сразу же откликнулся, как только он прочел ваше письмо, он сразу же откликнулся, и в этот же день он меня просил передать вам сумму денежных средств, которые просил передать именно детскому фонду с тем, чтобы они пошли по назначению. И думаю, что они пойдут, не только думаю, но, наверное, так и должно быть, пойдут по прямому назначению. Я хочу выразить огромную благодарность этому осетину, патриоту. Тыбылты Эльвира, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Литературон уацмыстӕ аив кӕсынӕй республикӕйы скъолаты ахуыргӕнинӕгты хсӕн ӕвзарӕн дуры уӕлахиздзауы ӕхсӕнадон организаци Хуссар Ирыстоны уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгты цӕдис ӕрвиты ӕппӕтуӕрӕсеон сывӕллӕтты центр Орленок-мӕ. Ныр дӕр ам улӕфынц нӕ ахуыргӕнинӕгтӕй дыууӕ ӕмӕ центры фӕуыдзысты ӕнудӕсӕм апрелмӕ. Фӕндагыл ацӕуыны хӕрдзтӕ фыст ӕрцыдысты республикӕйы хицауады фӕсауӕрц фондӕй. Ахуыргӕнинӕгты ӕндӕр къорд та ӕхсӕнадӕмон сывӕллӕтты центр Артекмӕ ацӕудзӕнис майы мӕйы. Дети, которые у нас прошли конкурс по художественному чтению, получили первое, второе, третье место. И они будут направлены в Артек в середине мая. Дети очень довольны, очень хорошо, у них насыщенная программа по линии русского языка. И, значит, все было очень строго, так прямо принимали, все тщательно проверяли. Вот. Ну, до 19 числа дети будут там. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм ӕртыккӕгӕм апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы иу градус. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы цыппар градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй ӕхсӕз ӕхсӕвы дыууӕ градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй фондз ӕхсӕвы иу градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй авд ӕхсӕвы ӕртӕ градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Албон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.